दुकान माले बाहाय दं थान्दा ताम ताम दं लक्ष्मी Hirulapa Maca Maca kakaba Ketahui ko obo asar kharnai belai tini satung tungmani bagai ketabo asarokni sabsentro sokajak ang ketak thanda borokno kharnai ketak borok thanda ninglani ko kanangai sitongkha kanorok ani od video no sajagai tongkha kanorok ani channel no norokni khabai khubai hamjakma baikhe ketalangai tong kanorok ani channel no subscribe khalarti ke norok dia pernah manai ani blog ni bising tike konten kaham norok ni bagai tuhi tonggo norok ani video no first to last night tong jadi ketini ni bagai asuk no jotono hambai te kulumka.